Telespetadores, relasiona preokupasaun Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL kona-ba maternus bere-nia oan ne'ebé hetan bolsa estudu ida ba eskola iha Kuba, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu GMN Sekretáriu Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Ismênio Martins. Kalan di'ak. Kalan di'ak. E seja muito bem-vindo mai estúdiu GMN. Obrigadu, obrigadu ba konvite mós. Di'ak. Oinsá prosesu atribuisaun bolsa ba timoroan sira, no osan hira maka Estadu gasta ona? Di'ak, hahú iha 2011, wainhira kuandu Governu Timor-Leste, iha kuartu governu konstitusionál, estabelese ona ita-nia Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál, PDN, ba 2011, 2030, pilár ida importante, husi pilár haat ne'e, ida maka ita dezenvolvimentu rekursus umanus iha Timor-Leste. Entaun, iha ne'ebá harii Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu para atu nune'e bele implementa PDN, ne'ebé maka harii ba 20 anos para nune'e ita-nia sosiedade bele moris mós bele husi rendimentu baixu ba iha médiu altu. Agora, relasiona ho prosesu atribuisaun bolsa de estudu, ne'e, iha ne'ebá ita iha lei, dekretu-lei ne'ebé maka atu bele estabelese kritérius hodi nune'e ita bele haree prosesu de konkursus ne'ebé mak iha, katak prosesu de selesaun ne'ebé mak iha, inkluindu mós áreas prioritárias ne'ebé mak ita iha. Sin, dezafiu saida maka FDCH hasoru durante ne'e? Ita tanba FDCH ninia papél, primeiru estar, ita, nia mandatu ne'ebé maka atribui ba FDCH para atu bele koordena planu, no servisu ho ministérius hotu-hotu, setores hotu-hotu, hodi haree ba primeiru, iha dezenvolvimentu ba área formasaun profisionál para prepara ema ba iha ita-nia merkadu traballu, katak skills ne'ebé mak tenke atribui ba iha kada pesoál ne'ebé mak ita haree husi ita-nia responsabiliza husi SEFOPE, i no mós ita haree mós atu bele implementa programas tomak mós presiza haforsa ita-nia kuadru institusionál, liuhusi ita-nia funsionárius públikus sira, no mós programa bolsa estudu ba iha funsionárius públikus, no mós ba públikus timoroan sira. Agora, se ita ko'alia kona-ba dezafius, talvez ita-nia prioridades ne'e, áreas prioridades ne'e barak tebes. Hanesan país foun iha terseiru miléniu, ha'u hanoin ita, maske ita identifika áreas prioridades barak, mas nafatin ita tenke haree ida ne'ebé mais prioridades liu. Tan ne'e, ha'u hanoin durante loron hirak se ita ko'alia kona-ba áreas, primeiru ita haree ba setores primárius, inkluindu mós ba área saúde, edukasaun, agrikultura, no áreas enjeñarias espesializadas sira. Entaun, dezafiu boot liu maka atu tanba áreas prioridades barak, la'ós de'it ba iha áreas de setores edukasaun no formasaun, mas ita mós tenke áreas infraestruturas no et cetera. Tan ne'e maka ita seidauk bele responde hotu nesesidades tomak ne'ebé mak iha. Sin, entaun agora benefisiáriu hira ona maka ba bolsa estudu? Ba benefisiárius tomak, kuandu ita totál bolseirus ne'e iha 5013, 5013. Ne'ebé ke ita kuaze mais de 3000 graduadu ona, i husi graduadu sira ne'ebé mak iha ne'e, 88% hetan ona servisu, i husi 12% ne'ebé mak restu, i 5% barak maka kria rasik servisu, no mós sira 7% husi totál 5000, husi graduadu totál 3000 i resin ne'e, iha prosesu hela buka servisu. Tan ne'e maka iha tinan ne'e nia laran, FDCH sei servisu ho Ministériu do Ensinu, Ministériu do Ensinu Superiór ne'ebé maka FDCH tutela ba, sei hamutuk mós ho gabinete ida naran apoiu estudantes para atu bele halo programa estájiu profisionál, hodi nune'e bele integra ita-nia graduadus balu 5% ne'e husi 3000 ne'ebé maka la iha seidauk servisu ne'e bele hetan servisu. Sin, señór. Agora mós polémika kona-ba maternus bere-nia oan ne'ebé mak hetan bolsa estudu hodi ba eskola iha Kuba, loos ka lae? I oinsá ho selesaun ba nia? Sin, ha'u hanoin kuandu ita ko'alia kona-ba kazu ne'e própriu rasik, se la sala ita ko'alia kona-ba ita-nia bolseiru ne'ebé mak harii medisina, ne'ebé mak talvez ha'u fiar katak ne'e kabe ba iha prosesu ne'ebé mak, prosesu konkursu ne'ebé mak hala'o durante iha tinan hirak liubá, ha'u fiar husi 2017, i ninia detalles maske ami sei komunika hela ho Ministériu da Saúde, tanba kompeténsia kabe tomak iha Ministériu da Saúde para atu depois atu bele haree tanba prosesu de konkursu, mandatu FDCH nian, katak nia koordena hamutuk ho ministériu relevantes, setores relevantes, atu haree ba prioridade sira. I depois, wainhira kuandu ministériu ne'e, kuandu hira ba hatama proposta, i depois sei servisu hamutuk ho universidade ne'ebé mak sei simu ita-nia bolseiru sira, tanba ita-nia lei ne'e katak prosesu hotu-hotu tenke bazeia ba méritu, i katak prosesu se wainhira iha prosesu ida ne'ebá mak talvez iha, hanesan ohin ita haree polémika ne'e mós katak iha ema ida rua ne'ebé ke tuir loloos labele hetan. Talvez, ha'u hanoin, ida-ne'e só para referénsia ba ami tanba nia detalle, ha'u labele ko'alia liu tanba ida-ne'e kabe ba iha kompeténsia Ministériu da Saúde para atu bele esplika liu prosesu ne'e, tanba iha ne'e koordenasaun ami-nian de'it, mas ida-ne'e mak sai referénsia di'ak ida para depois no futuru, ita bele haree liután ita-nia mekanizmu, tanba se ita wainhira tau mekanizmu kritérius ne'ebé klaru, katak, se Indonézia ema dehan halo prosesu litsus ka, tenke halo prosesu ida be rigorozu, atu hatene sé mak sé, hodi nune'e ita labele hili ema sala. Tan, ha'u hanoin, tanba durante ida-ne'e ita hakarak haree fó asesu ba ema hotu, mas ha'u hanoin bele referénsia ida ba oin, ita atu bele hadi'a di'ak liután, atu FDCH bele servisu ho ministériu sira hotu-hotu para atu haree ida-ne'e di'ak liután. Sin, iha mós informasaun ida katak dehan nia oan feto ida ba eskola iha Coimbra, Portugal. Informasaun ida-ne'e loos ka lae, hetan bolsa estudu ba eskola iha Portugal? Coimbra, Portugal, ida-ne'e ha'u la hetan informasaun, mas ha'u hanoin ami sei nia detalles liu, depois ami sei buka tan nia informasaun, tanba ami tenke tuur hamutuk ho Ministériu da Saúde para hodi bele hetan informasaun ne'e. Tanba ita naran ne'ebé, naran ita hatene naran kompletu, para depois ita bele buka, tanba ha'u hanoin, durante loron hirak ne'e ita seidauk iha informasaun detalladu liu kona-ba nia naran. Maibé uma vez ke ita iha naran, depois Ministériu Saúde mak iha kompeténsia para atu bele ko'alia liután, hodi nune'e ami bele hatene loos ba prosesu ba tuirmai ne'e ita sei halo hanusá. Tanba ita espíritu ida be atribuisaun bolsa FDCH ne'e para katak ba timoroan hotu-hotu. Mas depois se wainhira iha durante iha prosesu, mak ita haree katak buat ruma presiza ita hadi'a, tan ne'e mak oitavu governu konstitusionál ne'e, programa oitavu governu konstitusionál espesifikamente atu haree liu katak ita fó énfaze barak, primeiru, ba área formasaun profisionál, tanba ita-nia estadu hakarak halo kriasaun do empregu ne'e, de 60 mil por ano, para ita bele fokus liu mós iha formasaun profisionál, la'ós ba ensinu superiór. Mas iha área profisionál sira hanesan área saúde, agrikultura, profesór sira iha área edukasaun, tan, ida-ne'e ita sei haree liután, mas espesifikamente ba indivíduus ne'ebé maka hola parte iha prosesu kandidaturas ne'e, mak ita tenke haree fali liután, hodi iha prosesu rekizitus ida-ne'e kritéria ka persyarat ida klaru, para ita bele halo litsus di'ak liután ba oin. Señora, iha mós informasaun ida katak bolseiru balu ne'ebé mak hela Indonézia, maibé sira asesu ba iha bolsa estudu. FDCH hetan informasaun kona-ba ida-ne'e? Ha'u hanoin ami dala ida tan, tanba ita tenke primeiru iha informasaun sira-ne'e klaru loloos, ema ho ema nia naran, para depois ita bele haree. Tanba, ha'u hanoin iha kritérius jerais ne'ebé mak ita iha katak wainhira iha aplikasaun, prosesu de konkursu ne'e, ita hala'o ne'e, ita só iha dehan presiza kartaun eleitorál, ou BI, ou i pasaportes, i ninia bazeia ba méritu tenke mai ho nia la'o di'ak, depois universidades ne'ebé mak ita servisu, ita bele halo parseria ba ne'e, sira mak sei hamutuk halo rekrutamentu ka konkursu ka ezame, teste ba tama. Tan ne'e, tanba ita ho mai ho espíritu nasionalizmu, ita hakarak para depois ho intensaun di'ak tanba ho wainhira kuandu estabelese fundu ne'e, Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão maka iha tempu nu'udar Primeiru-Ministru estabelese fundu ne'e iha kuartu governu konstitusionál para depois bele responde, fó oportunidade ba ema hotu, hanesan mós iha oitavu governu konstitusionál reforsa ami hetan orientasaun polítika husi oitavu governu konstitusionál para atu nafatin primeiru ita halo identifikasaun, halo estudu ida di'ak, kle'an, no mós fó oportunidade hanesan ba ema hotu, la'ós de'it iha nasionál, la'ós de'it ba funsionárius públikus, maibé ba Timor, territóriu tomak, ba ema hotu-hotu. Tan ne'e mak ita remata ona estudu ida, foin daudaun, agora iha hela iha ho Ministru Ensinu Superiór, Siénsia e Kultura, ninia orientasaun polítika mós ba FDCH, ami entrega ona dadus sira-ne'e hotu ba iha Señór Primeiru-Ministru, atu nune'e ita bele hahú ona, iha tinan ne'e halo análize didi'ak, halo kle'an didi'ak, i agradese mós tanba ho situasaun ne'ebé mak polémika akontese ba Marteenus Berek nia oan ne'e, sai tiha referénsia boot ida mós ba FDCH, no mós ba governu fiar katak, mas ba oin ne'e, sei orienta di'ak husi governu sei orienta di'ak liután FDCH para atu haree ninia prosesu, mekanizmu ba oin, inklui no mós ita sei bele ba ha'u konkorda, se ita opiniaun pesoál, haree se ita konkorda halo litsus ida di'ak para atu track tuir ema ninia background, i no mós ita sei akompaña. Wainhira kuandu ema remata sei servisu mós tenke akompaña nafatin ema ninia dezempeñamentu, la'ós de'it dezempeñamentu akadémiku, mas depois ninia dezempeñamentu be ninia profisionál ne'e. Para depois se wainhira akontese kazu liuliu kuandu se ita ko'alia kona-ba médiku ida ou médika ida, ha'u hanoin nia kódigu étiku profisionál mós iha, ha'u hanoin nia superiór sira mós iha para atu bele akompaña. Se ema ne'e, por ezemplu, nia ho intensaun aat, por ezemplu, nia wainhira hala'o servisu mak la loos, entaun iha ha'u-nia primeiru, se nia viola kódigu étiku profisionál, entaun ita tenke mós iha asoens ruma tuir lei. Agora, hanesan mós tékniku de FDCH, ami komesa ohin mós, ami hanoin, ami haree, ami ko'alia ona katak buat sira asuntu sira hanesan ne'e, presizamente ami mós tenke aprezenta mós ba na'i-ulun sira, hodi ita bele haree liután ba mekanizmu no prosedimentu di'ak liu ba oin ne'e atu hanesan. I presiza mós governu tenke investe barak liután ba orsamentu FDCH, tanba tinan ne'e orsamentu menus, tanba iha situasaun barak mós ita tenke haree ho nesesidade sira seluk, mas oxalá katak hahú ba oin, ita haree ona katak prioridades barak, ita mós haree lo hotu-hotu. La'ós de'it públiku timoroan em geral, mas tenke haree mós, hanesan ohin, ba veteranus nia oan, ne'ebé mak ita hahú ona, ita fó ona kuaze mais de 600 veteranus nia oan, ne'ebé mak asesu ba bolsa estudu mós. I depois mós ba ema kbiit-laek nia oan sira. I no mós públiku em geral, mas ida-ne'e hotu ita tenke mós bazeia ba méritu, katak iha kapasidade duni, nia background akadémiku di'ak, para depois ba eskola iha universidade mós, nia bele integra nia an di'ak liu, adapta nia an di'ak liu, no mós bele hala'o estudu di'ak to'o remata, to'o fila ba Timor. Di'ak, señór, ikus liu ho preokupasaun hirak ne'e, saida mak FDCH sei halo ba futuru? Sin, ha'u hanoin FDCH nu'udar ajénsia finansiadora. Nia papél maka atu koordena planu, no mós haree ezekusaun, no mós monitoriza ninia rezultadu sira-ne'e. I ami tutela ba iha Ministériu do Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura, iha ne'ebá ami hein mós orientasaun polítika, i ami iha orientasaun balu para atu revee fali tanba iha programa oitavu governu konstitusionál nian, iha pájina 23, kona-ba FDCH, atu bele revee programas FDCH, hodi mós finansia, la'ós ba bolsa estudu, maibé formasaun profisionál ne'ebé alargada. Atu nune'e ita bele apoiu liután, bele fó servisu ba ita-nia maluk sira barak liu, oportunidade la'ós servisu rai-liur, mas iha servisu rai-laran, i apoiu mós, formasaun mós ba kualidade ba setór privadu, hodi nune'e sira mós bele ajuda asegura empregu, no kriasaun de empregu ida di'ak. Tan ne'e ha'u hanoin polítika ekonomia sosioekonómika rai-laran ne'e bele di'ak liután, i halo tuir mós ho planu oitavu governu konstitusionál nian ne'ebé ke hakarak para depois ita bele iha kualidade rekursus umanus ida di'ak hodi bele atinje ita-nia metas, ou metas ho di'ak para atu atinje planu PDN 2011, 2030. Di'ak, obrigada ba ita-boot nia tempu ne'ebé mak marka ona prezensa estúdiu GMN, hodi fahe ona informasaun ida-ne'e ba públiku. Obrigadu mós ba konvite, obrigadu ba. Di'ak. Telespetadores, ida-ne'e maka ami-nia entrevista badak ho Sekretáriu Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Ismênio Martins, ita kontinua informasaun.